kuj noj qab nyob zoo rau kuv cov phooj cov ywg nej sawv daws na. Ces hnub no kuv txawj lub Xyooj Channel kuj zoo siab rov qab tau tuaj ntsib nej thiab rov qab tau tuaj sib ntsib ib zaug dua rau hnub no. Hnub no ces kuj yog hnub tim 27 lub 5 hlis ntuj xyoo 2565 no na. Ces lub sij hawm tam sim no kuj yog lub sij hawm uas yuav tsaus ntuj 3 moos ntau 4 moos ntawd na. Ces hnub no kuv tus niam ntxawm uas Neeb kuj yog peb cov txiv ntxawm Hmoob Xyooj thiab. Li tiag ces nws kuj tsis muaj txiv lawm thiab nws tus txiv kuj muab nws nrauj lawm thiab ces nws kuj tsis pom qab yuav vam khom uas mus nrhiav tus mab tus suav twg tuaj rub fais txuas fais rau nws ces hnub no nws kuj tau txiab kom kuv tuaj rub thiab txuas fais rau nws tau siv tau muag khoom tej. Ces kuv kuj ib nyuag ke ces kuv kuj nyob rau lub zos Thab Npawm ntawm no nyob rau sab Thaib teb ntawm no na. Ces kuv kuj yog ib tug tub uas ua vaj ua tsev thiab ho ua tej fais li no thiab. Es kuj txheeb kom vam khom tias cov phooj cov ywg cov txiv hlob txiv ntxawm kwv tij muam npawg phooj ywg, cov hlob cov yau nej sawv daws, yog nej leej twg ho tau pom kuv txawj hnub Xyooj Channel no los nej kuj ho pab tuaj mus txhawb nqa kuv thiab, ho tuaj mus txhawb dej siab dej ntsws rau kuv thiab. Kuv kuj nyuam qhuav teeb tshiab tshiab hab ces kuj tsis pom qab yuav ua dab tsi rau tej YouTube no ces kuj tsuas yog ua tej yam zoo li no xwb. Es txawm hais tias zoo saib thiab tsis zoo saib no los nej kuj ho nyuag pab txhawb nqa, nyuag pab kom like, nias taub ntiv tes pub rau kuv na. Es kuv ces kuj ua tej nyuag hauj lwm no ces kuj yog ua tej thaum uas xeej uas tsis muaj liaj muaj teb ua es leej twg cov kwv tij hauv zej hauv zos no leej twg ho nyiam raug kuv txoj kev ua no los lawv kuj ho tuaj txib tuaj hais kuv tuaj mus rub fais lossis tuaj mus ua vaj ua tsev thiab. Ces tam sim no ces kuj tuaj rub fais rau kuv tus niam ntxawm Neeb ntawm no nws lub tsev ntawm no na. Ces qhov no kuj tsis yog rub ntau thiab, nws kuj kom rub peb lub fais, peb txog xaim fais, peb lub teeb kom nws tau pom kev yav tsaus ntuj ntawd. Thiab uas ho tuaj txuas lub mi tawj ntawm ob txoj xaim dub los rau lub mi tawj uas kiv es uas koom fais fab lawv yuav tuaj xam nqe tej ntawd na, thiab rub los rau ntawm lub koom uas fais uas yus yuav qheb yuav kaw yuav fais ntawd. Ces ob qho ntawd ces kuj yog txuas tas ces tam sim no kuj los ntaus cov uas dab tsi ni kib lossis cov niag uas ntxaij xauv xais ntawd na, es yuav muab xais coj los khuab es yuav muab cov ntawd quav coj los tuav xais na. Ntaus li no tas ces kuv kuj ho mam li yuav mus txuas los fais tej na yom. Ces kuj txheeb kom vam khom cov hlob cov yau, cov kwv tij phooj ywg nej sawv daws, nej leej twg tau pom kuv no los kuj ho thov thov nej txhob ua siab deb, nej ho tuaj pab mus txhawb nqa kuv thiab, kuv los kuv zoo siab yuav tuaj koom nej, yuav tuaj caum nej, pauj nej tus txiaj tus ntsig uas nej ho tuaj koom kuv thiab tuaj caum kuv tuaj txhawb nqa kuv thiab na. Kuv ces kuv niag ruam ruam twb tsis paub dab tsi li na, kuv tuaj puag tom qab no ces twb tsis paub dab tsi li, kuj vam nej cov hlob uas nej ho xub tuaj ua ua ntej lawm los nej kuj ho txhob ua siab deb, nej kuj ho qhia kuv thiab, es kom kuv ho ua tau tej yam zoo saib es nej thiaj xav saib thiab cov phooj cov ywg twg tau pom no los lawv thiaj xav saib, lawv thiaj xav txhawb nqa kuv thiab. Peb ua kwv tij Hmoob nyob, txawm tsis hais nyob rau lub teb chaws twg sab twg sab ntuj twg los xav kom peb Hmoob sib pab txhawb nqa mus rau yav tom ntej, es kom peb Hmoob ho muaj tej yam dab tsi uas nyob rau hauv tej YouTube no rau tej phooj tej ywg lossis cov niam cov txiv cov hlob cov yau ho tau saib tau pom thiab hais tias peb Hmoob kuj muaj nyob rau hauv YouTube no thiab na. Es kuj vam thiab cia siab li ntawd tias nej kuj yuav tsis muab kuv tso pov tseg thiab, kuv los kuj yuav tsis tso nej pov tseg thiab. Kuv zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tug, txawm tsis hais nyob rau sab ntuj twg nyob rau sab ntuj no los kuj ib yam nkaus. Kuv zoo siab li ntawd. Ces kuv kuj ib nyuag thov los tig lub kooj me ntsis kom uas pom me ntsis tseeb thiab. Es ua qhov twg tsis zoo no los nej ho pab ho cem ho ntuas ho qhia kuv thiab, qhov twg zoo no los nej kuj ho pab hais tias kuj ua tau zoo lawm thiab. Es pab kom uas ho ua tau tej yam zoo rau peb tau saib txuas mus lawm yav tom ntej na yom. Ces kuv tshooj YouTube ces kuv kuj muab teeb raws li ntawm no yog hu hu Txawj Hlub Xyooj Channel. Tiag tiag ces kuv lub npe tiag tiag ces kuv hu Tub Xob Xyooj no na. Yav thaum ub kuv kuj muaj mob muaj nkeeg ces tsis ciaj tsis tua peb zaug, ces niam thiab txiv lawv thiaj li muab hu lub npe tawv tawv hu ua Tub Xob Xyooj no na yom. Ces lub npe kuj muaj ntsis tshawv los nej kuj txhob xav li cas thiab, niam txiv muab lub npe twg los los kuj puav leej zoo zoo, yus thiaj li dim ntawm txoj kev ploj kev tuag los ua neej los txog puag tav no. Thiab cia siab li ntawd. Tau dib noj, tau noj lam tau. Ces kuj vam thiab tseeb kom nej cov nkauj cov muam lossis cov niam tij cov ntxawm nej sawv daws nej kuj ho pab tuaj mus txhawb nqa kuv thiab na. Peb ua kwv tij Hmoob nyob ua ke no ces txawm tsis nyob ib lub teb chaws los nyias nyob nyias lub teb chaws los kuj tuaj rau hauv huab cua no ces kuj vim tias yeej nyob sib ze nyob sib pom lawm. Vam thiab cia siab tias nej yuav pab tuaj txhawb nqa kuv thiab na. Tom qab no kuj thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.